kwabukire byabu na tuabukire kurugiga ase studio. Tunashukuru ekiagera wikato suke. Karibu sana asomurobeli. Pia sana mwanju muri bono iginto kora genda sense meyu yesimi yao totenga kikwa bogire na bana no totenga kwa wiki yao yagenda buya gusienda matakataga na bako toteibo igo ekeroto ekukutugo kwaria ni asinjira yabeni nambera se screen ya igora bu 0792 192 nero tutumira ujumbe yao wazatenga kikwa bogire na kiroberetiri tukori yao asimambe yaboniga nena sorongura gusi ndomaite nali tuko olia ijuma nali mogoja mwenda amatanga majikoenia nyagosira na kitoko thina bono rende karoko genda naye kwenda ngore ukoro mutulivu kugwata botoereru kwaya enkeri asiriwe engora nandi kwerana gochanka buo igo mwanjugori na kwale ni ekarongo thina bono yenero ndi Steve Bwansumo Gusii igoro nani ngasa matanga nsemeri ya gesima matutu ali matunwa abantu mbande dina umuroberi banyomba nyogokerete guboka bali mambi sana yagere nabandi bakarubuka mambi sana bamanya igoro yo muroberio ase mambi ya aboni kerkire litukuri mambia angoboka bale baturigereria ankagoka sana alia ndo bali nkabanga ali bagananyo aletari bagakereni no yaurenge bamwabo na kwanirita abandalia kabaterina kitoke duskigo chibosio bune community alia bune ward ende torena kitosuka go chibosio igomba tete na kingo ikamba maiga Joshua naye mbakwani kianda gikomi gomba batamaya tyankwe na Joshua nere kaeteno yabwatire igobona mayakurugesima ane kurwasesemo ya matunwa abantu kutorire ribere sana ibone iyo ngarana ngababeka sensemeli ya tin chini ya maji team chini maji na baro ikiamba bari gaba text bari gaba tojora batotebya igwa mashabiki tuna mangari skalia agote no muroberio Ensakia kiboko yao nande no roko barosira litiro to watena bono muroberio ino muya nande nikirenga kya ino kurosira litiro tari sana monto koboka bono mambia umete bono badu bari bataraboka kiagera kimonto na robege tiara muya saa moja na nusu ama iteke baga agwesibiga andega sambi na nusu amber sambi na nusu ande karere ichuma abonye uborombororo lakini kuvuka maambia tunashukuru Mungu kwa sababu ametujalia na ndo toire chinguru kwana kina tuasoirege gatukurosere litukuri yao biya mono mno mintata vile sio rahisi kwa mkasbui na kwa ni challenge sabanta bange kulende tunashukuru Mungu atoate chinguru ne focusing ikatubu kisinga ncho mashabiki yetu yo morobolo Ensakia tobwata mange ande togendrete kogesaliga salia mashabiki Ensakia abagendrete gokonyeka bene no morobolo yekiagera kurwali tukulia Jumatatu ntoro bereti gucha bagani ngotwara tole kira lituko isipokuwa rende etwanyora challenge yoborwaire na kitu tatwalire tomugani rituko lyeigoro na rituko lya Jumaine tokobahereranga abanyagitari na libali kuira na renda sechinyagitari kabisa mbali kutoka kurende ngotwara turabagani at least kera rituko bakwanira mangana au aliarengete umwanchu murire osakulingetaye igobona gwetera somurubiri oyo amashabiki amange batwalire bosemia abange banyorire bokonyi bolibaganetye kibirengererio kiafya kisheria wetera mangana ya magendero amangana amange tunashukuru Mungu ikiagera abange nkotoma bale feedback na gototebya Ensakia ni kiboko yao na indirende mpamanyete wika baboke asabali moto bataraboke ikiagera baigwete mibiri bube tunawaweka kwenye mikono ya Mungu anyariko bagako babwenya bali mwabwenire muraseki bagobona mambia mugukora kurire biginga mwatigaretia abande n'iciyanga bana mugosibya abande bachikwoma chinyombe kyagara ne weekend yo bacyo nari bakorwa sebirango bigoro tunashukuru anda semambe abano nganchire mboli Felista Nyanchamanga good morning baba kwabukire bya nabana Leighton na mwana Flavia ekyagera weikoboke bono mapema kweneke muna my brother ikirega ase studio ndo roromboli Eric Baraza aka Kali kwabukire bya mono kigimanya sanya gukurinde kyagera naye muntu mutangani okweneke nk'abantu babukire na ndi bayikira seke bago bya mono na ende gendra ko ba no moyo maite ntubwate our fans number one fans baro abange kabisa anabali bakwene kino muroberi yo chakire bya nande bali mate nerogo chekere sigino kabisa ryo tena kitsere
tunawafuria kofia ndoje twasera sasa mitandao Facebook wa butonyore Ndizi TV News digital abuna sensemo ya Facebook abwa senjera kabisa kero turoje choshua utaendelea ko roberi kabisa kwenda kuna bintu byonsi byagochere bya semambi ya aboni twasera sensemo ya Facebook wa butonyore Ndizi TV News digital inasema ya Facebook kero wasoira abo nando ko request tore buno manju itomurina wa share ekarwe kiralia nkonyorora asali kire share abo like na boko like o share endende bali barasi timeline yao bali abasani bao asichiguru bunjiro konyorore na boko tusaidia go share ende twanyora na senjerindo ngabsa na YouTube ngaida butonyora Ndizi TV News abuno gotonyora sensemo ya YouTube mbia mono sana na bondo chitu asoira online actually mbia mono sana ego mancho mwili bali bago tubwate witra online tonyore Ndizi TV News digital Joshua bekire bintabu no nyochere ukidogo kulende finally ashaweka yandira gutubwate yasinchira ya abene kigimana gutubwate lakini tanyoliri ni ariko bange bintu bibe buya mezote monto nyoro no ne class ego bono monto iyo nyoro koroberia rengea ngari koroberia aina kimune bintu byachire buya bya toikerera asenjera kabisa Iwana endelea koroberia ngombe ibintu byonsi biko bya ngobono lakini endelea tubate sensemo ye mitandao tweneki buna twagoikeira senjera endo kabisa mbete naroko nyoroka diaspora alia Singapore Netherlands South Africa Ethiopia Uganda Somalia abumbali bagotubwatia witira sensemo ye mitandao ekiara gusiara konyo monto ozugoire TV yao lakini bali barale rakitote yantu bashe maidara bonyara abantu bali diaspora abantu bara bayina basani bara sisa mugete atayite kubwati moro pedio lakini wana wikanyu bwati through online witira online ekiara manyadende na Ndizi TV neroro tena kiboko yao umaete na bikora abayigo kero mundago kubwati utaka mahenki gingi gegenderede umuyibona sheira kero nya nande tinga kamba kwani sana nere ne Elisabiki inene ndi muroberi bwensakia no mwaga Jackson Makol Sibiringi nade dene kingo ikaga na inumba sogeli abanta bange nanyate no mwaru na korona Kennedy Nyabando korujisa mochiage simali anamka azbui anatuangalia sana namfuria kofia nero meto mondo goja ko tioni aliko tobwatia kananya netali rende karonga kori ne gali aligoja na kari konte birina yaya gwaniria abantu ba timu Ensakia ase ebene kabisa nino bwata matanga timete kimwaro beiri matanga munankumanywa Thursday Friday next week nari mugaka sokoro arainiwe nari omote kabisa ligego ligali rinene likobe quality moke abono rende twensinza ino ndrotroje kyara ondete yo metense nkima emiro ya egeretigo that's true nani yari kori ligortangi mbra ya turi ya ichwiri okinde chonsinza jirgere tnentino troje lakini ngakyore aligani ngakyora agendoro einero jamuimu ekyara tomaetie daiga tomaetienza tomaetie biro mbibira tirgo chi orakwe lakini nene kiwo ikabwero berie nando mayona makweri naro badena makweri na makoro lakini kera chirire nkobara manya bono ne ritu yarigani mete bari bachire awezi rudi wangerudi wagetuambia siri ya huku gani tomanya lakini banya goje nitoraenda rona tumirane ekatukuga nyete trumpeta yomwe na maene cross merdenya sana jaje gotobo kuya na boko nyara na lende no okwa somone emambie nchenu ekereke etarumbete egochakobuga ntono kwegena ntumirane na bancho baito igo bono asebono muga kasofanaya ogendi onyancha yule tatu mwabo my father Evanson Tito gendi na abande Chief Amusonsare gocha kwenu walituko lia furahi day na lia kwa wisiko yae iyo moelio aiga sobuiko bwense basana bairi bali mogendete kututumira ngora tunashukuru bali mogendete kungakira chisimi ontumira chi ujumbe asante sana na mzidi kubarikiwa igonga ntuli ntutweka ase sabali bia mano kigima eno mbali basiri abamu abo abali tamaiti abaina basani toko tumengora tukurwa Ndizi TV anali tukure ichuma na tenya sabale mie
na ndaba ogosemeria makwirita rimwe elio lakini rende kyagere turambeterera ne tutakutana tena mbinguni torore naki ekwano yusi uri basiriti abamwe ababo ina basani na bakwenda matanga baroberetie metabantu bari bakwenda matanga sara kuburukania akonyora yani era ensalimaje mpaka matanga yani era tarojiki yani era tarojiko simonto nasire na kweta sabu nande gento sara nande na machiri korra nerina abantu no emuntu nyagosira nko bari osino muiburi osira abaotiga abana osino mugakosira sino mungnosira abantu kotina bareke banda abali chira chuburimo badana mwana oyo ninji ko mosomi bono ninji okora kurende ni gaote irisango ogenda buombe takumana tatori gorere tamungaineti dumete na bora tungaine mwanya bando lakini karo kugenda kwanyorana bono le karo ikamatanga tekorijira chuburimo tekorijira ina umwana ni mokonye ni mokoreki iga mondo yokwa mbamwe aborenge ni bono ni nkonye familia yae bone karo twakora matanga twanyora bana bali bono bachandege kabisa nande kwa ne tokorana none skuru ekaraso mwana we karabe buli basiri na inu bekange mikakati mwami arendo mwana konye nasiri na bibuli bae bonsi mwana we bono obere pasho basho hovan kitoko mokonya nalieko bali none jipasa yichiaru ego chiasa bantu bali barengete bali fairly ichi pasari chichiaru ego fairly yes kuchasa bana bali pasho funds na total funds endo bono konyora monto osenegasi onyagusira regora omonto bate bangantu chitoiro umwana oyomo abe aseli bagali anyagusira mwana yobwatie gasi yugo mpaka omwelio etakonyora kende igo nkitomine tikukwana bono mambia no yominto Brighton gasi studio tiga kuria chira chubolimo bosibweli sango monekero orasa matanga ikiagana nibukungukanire nganye eira nero taikiranie tiga koyeria gosetiga koyekwana igo bono kaba maiso kiagera obaise kweretere michane gokie matukare bosio gwanyorana ebindi bigonya gukobwati kabisa Ewa no mwanchu murigereria asemambe yabono tutumire ujumbe wetera online do chengantororo robya otebi naki obwatiteri ogimbi yari gosoka chibe chambe yakire ekiagera abono mambia nabo tutamanya ntukuruge gase studio no nyeto kwana tugete kwana tule totebinga nakyo tuigwete ebyo sana mwanju murigereria kerondete gutubwati asemambe ya boniga asenjera ya bene tutumire ujumbe yao totebinga ki kwabokire na kiroberetiri chiko lia asemambe ya ase bono ngabo tena aya nabokire nigo ndobrete ke baokiane asenjera ya abene kabisa asemambi ya aboni tutumero chumbe yao tutebina akiobogete ngayoro berde ke baokia uri tuko lialero abantu metendande jijiro njire jijombe edi tuko liko bali chuma se jesemo abarona bonjoreli egonya bakwenda libanya kon chombe chimboli ji mbaka na bokwenda goresese ona nze na zinara yore miliaria na bokwenda goresese nene chiko kule ndomoji mboli abayasabengi chingejigo ba konya jingi sese ngi alingeze na bogoja kwanya lakini ndeka rogote mano abogoje kina kina sina rogo goresese nene ande yaja alimete sese gentere sese mete nengaini sa sese karwachiri nyomba karwachiri compound amanyana atebena uyu ni mgeni amekuja sasa na begwanja kina tena uyu ni adui sasa kapo dada metengo jia bara marieta na weka lakini ande karole muturubanu na ponere guturubanira tena dogi ka huko kidogo ni mgeni wetu amekuja mete kwanya ndo mochio sise jitugire njini ntugeta ali ya nikoro ku Israeli ya ni Israeli korwa kana ikira ali ngo ngiri Israeli kuja kidogo ya lakini mete karongona korali sese sara oso moji na biko maana mgeni yona cha bono soka tirigo korra ke kwanya korrego ya tena ona ndi jijiro njire lero bali bakwende jino barabulende buno bonjoreri those are businesses yeah ese scenario what discipline nende keroro cho no mugeni ore lakini ochenjera geteiga abekora goligereria gupima ya chaka goko ikirange kabisa kurendete to saligenda se abweso kwagenda to beso sali sese ko ekoragire uri morituko koragire umarogoba dioka bitiriko kwende na lunch na marogoba dioka
Maro valio. Ninje kote ingi kogera kujesa matukari kujibosio. Ande ngwanda tinga nabo nakiora koromanye sesere yage chi. Sese yage chi. Inga kioko mai. Ninje kote kujibosio. Right. Sese matukari busikundo manjumuri genda totomera uchumi jen tuachiro chigoja antaro jena paste seki bono na bwato ketwe lakini alibeo mashadi kali. Na bwato ketwe naro chabante tawni bosongo walisherekea sana abakitika jigeta alibakatena bono muntu ito igulire watu tena ukrifu mbeta na dance ni mali mbakore miremo kwena kuna client client kyabo igulire bono mbaye tu na igorire tu kana to mashariti ndujumeri na araba sema ya magaseti boga bakenya ngo dabana no magwa kongire mbokongete meroberetera abekubuya na bayiboli mbandate kuyagiri kemba aneka diskuru jiko iguruma diskungo ngo byo jakire chuma tatu lakini bayiboli mbaranyora bese yobese njira security bono nitukumeti na kia abantu bakiato sina bayiboli tole ngakiba bana bakwena diskuru rabakonya no mwana ojete na konya koroto kia mwereire gete kia mwereire lakini obugima mbandate okonga sana igobono mwanchu muligiriria goika tona kweyagiria kembe ju uchumitelingia mona sense ya Kenya abana nguyora bale second term kero kende no bwatali deni ria first term ekiagera fees nero ne bwataya era kitu ngote ngaki go kwana ga timete namba irengere na kuradigiria A01 yes tiango na nyirigiri Ranyirigiri bona akeigo tumakorana ki kera producer wantini liugirio korana ndira kwani kabuya mwanchu murigiri aiwenga kitokwana kolende ndete kunya kudiriri go mwanchu murige enda gutoma uchumbe yao asemambia bono tutenga kiuturigire tiga kiwenda gutobwatia nga yore ekerorende toko bari tukuri juma twatena jidari kinisano mutinyo yogastano mwaka bw'igiri bubere nemeronge bere naiseto asengenjo ebintu ndoje ntukwara sensemeri yo mutumukasi nini ende torakabishe bintu bire bitatu tumakwerana ngote bya yebiro kanoje mwenda tutomaje SMS no mosuka gendera gutubwati ene ndi TV bwansumosi torarire bintu bire bitatu tunarudi nduri kuiragira ikanonye niberega kwerana tore sebone gwende gendera gutumaje SMS yeno kuna ndoje mwenda guchiyeri wo cha studio. All right. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omurigirya bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigirya kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Uhuru Superstores Limited abobali meyumuchukisi na bakonya ebintu byonsi aseriguriyense nigo bono bagu kuarigania wuchesi chiduka cyabo Jokanya na mduto warwa kwa Uhuru Superstores karibu nyumbani aba gusimwe siese mwabeta mwariganigwe aiga Uhuru Superstores ense muyubwagachi nigo bakonya amabati iron rods emisumari aina chonsi chisimiti chirangi chiwilbaro chisengenge MDF boards na chain links boigo mbabwate ebirogo bichi plastic chitangi chukubekera mache chibesin na water drums nkoni abare chimbusuro na moyo amasasi echiredio nechitochi ebitabo byokurika nechikalamu mbabwate meito na marangeti na boigo nechikoshon chisabuni chimete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chiro chonchiraroro asense muyibintu byogutumika jikoni mbabwate omochere esukari amaguta yichinyeni
amajani y'echae, obusie bw'okuruga, obusie bw'amandazi, baking powder, amache y'okonywa, chijuice na boigo n'amabere. Ekero kwagulire omuzigo nigo gokoberwa asigika y'echinse 24. Ese desk yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshu mezigo na sokiri nere customer tete. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Karibu Ouru Superstores. Niko kwenye customer care. Na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku, mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu, tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbeji. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Kubwate kana nubu manyi waitu wonge asamangana yichisemie aiga Potters Haven nigo tumanyitekeliya yibumu mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wago soma nigo tubwate virasi visaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia baisaine babwatu bamanyi bwigoro rivaga risaine liyo kuboseria na bwigo lyaboroki wabakorara ekero barosire chigali chobosombi amachama y'okonywa na boigo nkubwate tole omurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 turikire email ase pottershaven@gmail.com gosoto akeresime ase namba 992 isateyemo 512 512 513 gose 992 ibereyemo kianda 5 512 512 Potters Haven, the foundation of knowledge. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mia bono mono mwancho muri Ndizi TV akarande twiranire ngagerete nabone ibintu byaberebuye na bona gukora kwa na cyosho modena. No chenga byaberebuye producer ya net manyeti nabago tatayikorwa abura kintu warabitemire kabisa torochenga mbiyabire. Zarato da kiri ngoto de viale e kiri ngoto to metti na boni riogiri aberebuya e chiaro metti riogiri to sogeti na boko nyora ne mechando ya abere asit kuno manyumere ni goto gwende to kware na numero berebuye Ensakia litko liechuma ligiye kabisa asenjera kabisa kene kwene kwina angosuka tori go jibosio asemambi yabone no se sobertendera kutuma ujumbe yako otenga kigwa bokire na bote na sina matanga kidogo chikosenga yogoja auto tena ya nchibono le no mukono medra bako nyoro muntu nare off yituko lyarere are off ko nyoro muntu mete amatuko nara kwena na lero ne ofunde tini kwenda kibagonde kubono kora tobwatie kwa tena lendo taranda kuburugira kyao taranda kuburugira chibando kyao taranda gukora ki bono mambia abande mbale bako achingini baira sigete timedina magena ne chirondi tukogiye koba magena nyakwendera bono nyakwendero meda matuko nara bwate chijiro nyakwendero kuitibo ndero ne chichiro nko bachire nchiro nko bachire igobono bali bakwenda so bonjirori na inwe toko bataina ren ino yano bonjirori boino buye kabisa ren ligoli materi ogirira ali atana 10 10 nini camera 150 kabisa mbabu atomoki kabisa alia nonye na keroko nyorana egento kianze gatina muyakanare ebosongaria okare okonia okonia bichunjugo okonia chibeseni kabisa kabisa kunya abogoleti kabisa bona karutoro nya okora jogsiga agante tata igende kiandagiri mweza kunya abogoleti pesha akabodi bichunjugo akabogoli bikombe akabogoli mpaka chingwembe akonde ina tata igende kiandagiri mweza ndina supermarket jara siegu nyingira kini supermarket yana janya go siego that's true janya go siego nandi sara kwanya komanyangi eko garasi supermarket monta kolika 99 usori ka 999 igendo gigurumete igendo gigurugose 100 lakini hali gete 99 kwanya kumanya kwanya kwebo ningi aya
Jambo tatu rusiriti that one bob. Ai korengana nae na boroje na ko rusiriti one bob lakini kero kurigeria maite kero chiri 99 jiri digit bere. Ai se kubeka 100 chabe digit satu. Bona boro obwena ke ndeke kere expensive. Lakini yako bekerete 99 bona okora na ndeke igodi na na okera dirigo lakini siringi. And sometimes rikwa gusiringeria. Koranga moyo ndo chako ni ndeke mi iga 99. Niyo na hiyo ni ukweli. Na siringi itu likoya kubedewe. Na aisokobeka bana kintu kera ku 1000 abeke 999. Umete ejino digit satu. Kakobeka ebe 1000 yabe digit dinye. Pono inye jigo gosikia. Ekero gosika gojali ndeke gosikia. Bono igona kioko nyara kobekera aria yasuka hoji bosio. Kondo mwajumoreria ayuna aro agenda tokoba imena isko ya Gusii. Igoro timbo de timono mangana Kenya. Timeto sinkwa bwa de kyara njere tojina gito kurira bamwe. Lakini Kenya ni nturifu ekero obo mugori bwa simiro moja bwa core off. Okorobekana kubwatekana na rende by bats and chicken dreading njijiko chaka. Enaro jona na babunge kurwa sorongo rwa Gusii nigo barenga somo chango bare ko musira mugumende bwe county ya Nyamira Jerusha Momanyi inasire di mama mwabo enda babo mama mwabo medeto abantu bantebe babo mwabo nda abantu bande bakubuga magokoro medeto bano ntuigeza bagusito gatanta nake lakini baba nere mama asomo nubeke Gusii ma orio ndo iborete bono buna inje bono ori muntu takekuruka baba ori ndakekuruka magokoro sikisizo kumuruka baba lakini ori magokoro unabona aene sokoro ya esirete esokoro ya esirete bona abagusii ko rambagite babeke meroberi yabo buya tibete Gusii ke kaikyaruerete ikyara mama abone tokona mama ni Kiswahili lakini bono baba nere oinyoko nero kuruka that's the correct ya wakwanire bia yani nga mama ingwenda kumuruka baba isma oyo koiborete oyo ngiborete mama your mother bono kuruka na baba akibaba arafu oliburete baba namuruka magokoro wana ndegere kumuruka magokoro wana toga confuse oliburete mama toka sweto toka Swahili botano lakini olibono magokoro baba olibono tokoroka baba oli magokoro ibona berego oli tokoroka mama nere baba asiki Gusii natoka na baba na kibaba udana baba minta kuruka Jane Barongo ntita naye baba mina kuruka Salome mkeira Kenya lakini wana tunasema mama minto yes abano Gusii asire dage sara singenjo yebiro bito bigende to kumyoka na ndekora ko iralia sense mo yebiro ekarbono kaitene binto byonsi bya paransi ya mario ya bere buya ekaro jina jibita bano chabere smart binto bya smile yabo ekaro tuataka turali binto bibere bitato asema bi ya aboni Joshua de ana lende na arakirende ayumbu ya biya sana rosiri kabisa litukolia lero nataka sara tasenje ebiro enkorgire narenga mangana dende lingora kanala ba furi yake ngori narenge igoro yechumbi no burabu oisoko soma agetabu kya Matthew alia senarike kargo kwana igoro yo burabu amone chumbi ometo mokristo umuntu otorgete ore mo forowa niga koruguna ere no monyo bwense no burabu bona kana ariko Somalia mwede oburabu ustura jakiro monyo inga kyakora umuntu orate buna no monyo umeto monyo no bwa significance yaye asama tukalia magano emboniga monyo no manyire na preservation kare kara jifriji taraja jumbire kara umuntu akakorere nyama yaye utaka gusarika ejo yakabekiro jumbire umuntu onye basana alia bate na abana bamumete no ko basana okonye beka ali kwanyata iga kwanye beke chumbi kwanye preserve bakayaba nande eju inenga ki ye chumbi yibona ine chumbi bona ngo mnali ko bona ngaki eko garanya sate abuna umukristo no monyo bwense nande no burabu side and right wono bagatana umonyo koerire obwansu bwaye no konye kende gyonse to konye kende nando mete egento umonyo ezigoreri umonyo salt umonyo no regento ke ko banyompegeka
konye kugundu abo igosara ayo mete no musubati kilo ekiro ogore sukari ekiro ne chumbi no monye ekiro chumvi itaishi sana nande bantu bange mete mbari korigeri expired date igine ojo ndorigeri ndorigeri abantu abanguri bari expired date ye chumbi konye kunyeri kodre ken nanya korigeri honestly ngwanye kuri bonaria ase kitabu kya Matayo na kwanete iguru ya omonyo na oburabu ingende mundesi kwanda gasome kabisa na bakorire inkinya saa minute ekarago debina into no monyo bwenze Matayo isano ojagere 13 mpaka 16 ego then you are the sad of the heart but if the sad says its sadness how can it be made sad again yani ekarwa siriri jumbia asiri obwanzu ikonya konyira ni eirane te kunyara gukora te kunyara kwera igobone karo toro monyo bwenze ntutakere tobe abantu abaya babwaterata yes asobo Kristo bwaito oigase semeli yoborabu umete emineti no borabu egogwengere gesunte yes that's true emete gesunte na kebandi lakini borabu kibwachire no kiete tochigo moregega no gyo moregigo bona sabu abeire arabu yona no magotena ki no kietaya onye bekera asi dosonye kunege onye bekinse mesa ige mineti na ige gesunte ya kori yachire ubono intubu na bakristo ni gotoro umwanga udunia mwangaza yes nande ekerore taya ige taya no batsibikana otware chikarakta chiricha Yesu otwa okore bintu birebye nariyo korekana na oburabu bwensi yes no mentereke that's true no ndochenga wa kwanire kurende oburabu abakristo no burabu yani nabo bagutangana baba bune example abande bamanya korokurumaega kuibura abantu abangi batanga mimi sitaenda kanisa kwa sababu olio kwenda ebinta ogora tali monyo bwense tali burabu kono whatful kwanya umuntu atanga umuntu igaru mungiti muntu nigo abwate imbugetere fani na ngwanda kanisa bono buna ba Kristo wikatobe abantu bo mubwekano boronge lazima tukue bune ekiorokererio yes no monyo bwense aba Kristo meto monyo no bwate elada getrana kero kubikinda endagere tabwatie chumbi endagere tabwatie chumbi oiso kunyeli na botaigwe testless igere testless bali bakanirie chumbi they can attest to that kolende ekaro kwa bekire chumbi asendagera nige koirani obwansu boli obya igonga ba Kristo tikatobe abantu tubwato bwansugete asa abantu bande aina aja oromonyo lakini ntorochi that test eliyo monyasole so that's why togota bugunga tikatobo omonyo bwense nali abantu bande bararore iyo uzuri ya chumvi ekaro omonyo no bwato byobonge by the way omonyo no bwato byobonge twisogocha bona mangana yense significances chechumvi buna whatever preservation and no metenga amabero takabe fresh all the time orutaka chumvi a pinch to chikobeke chumbi osalia mabere a pinch of salt in case igona boko beka mabere asebalimo ko gacha mabere margo batarurana oisoko bwato rutaga chumbi agasini a pinch mabere ayuga ko ba as fresh okubuga gaka mbono mambi you know that alafu naende epasi yoko pass chianga kero toko pass nyorole ne bwate ego kire ya bwato buchafu ene yanga gete ya kurura ya bwa yo busabu jabu gete kurura yo busabu that buchafu oli wasinyo gupasi yange ndo senenda orete gaseti yo beke chumbeli then yo oetie pasi eli no matege koraba se ase buno oli kwa Yerusia se eduka naende echumbi ne bwata mangana mange no nyene tamos ya yenchafu wa sibiri kabisa otagete teche tuarari musuli mambye kubeke chai orutaga chumvi etamoseri mega keigo it will be fresh etamos yakababuya okubeka te korano nyeno korano among other significances ne chintu bwata like 10 of them maite nonye nababisa keromde da bando babu gambari baje samso babisa chinsanako
Karo jisana kumete chiachire. Kote wale na siare monyo. Yes. Siare chumbi. Karo wa siare nabojigwe. Yes, ababisa yes chinsana kote. That's true. Oya chikale ukuro sibu wiga. Usino nyene usina se nyumba yake baragwachi nyora ngote abale nga karo wachi nyolire igota mangana tali maya. Oisuko siare chumbi is very strong. Na bego itakire yento kiarenge makaro minyo na arato chande taya manene kabisa konyora na chinse chinde is their delicacy is their delicacy chinse chinda makaro minyalia nindagre yabo lakini iga ntoangete makaro minyalia so you know nga orute chumbieli imemaliza nguvu na imeua so ichumbi is a very strong commodity ena maene obwate chumbi aye igobwirendete nonyana kera omwana ko masokyo kumero sene clinic o avoiding ata wese kuligererwa na maisa omato kubekira umwana agachumbi gakego angene legio totoli no mente gyo totoli ni maide bono miaka yane bono miaka yane kageko baigora maite gikunya kwera asiu no kunya gusuka yanya gukonga yes bona garo mwana byo totoli birenga bwate Kama maidai. Yes. Nchokote inastike kama chumbi ne ya maana sana. Igoro chenga chumbi bine bwate engenche nyingeiga. Umukristo isekoba iga kwa myeko guchia kwa you are here okora ndi nchiri ya Nyasaye ngo bikora antu babe fresh ngo preserve abantu buja ndigo naboko bo muntu bwingencho asekenyoro. Igo ne chumbi nto yesierelia. Entonces siereli kabisa. Siereli sana. Entonces siereli because pate abalena no eno monto mobe oise kunye siara no embara abakora te abadende na boko nyora na ebintu na beko nyora na ya onchukiraki ebintu meto monto mobe na boko nyora rojena no ababisa bagocha metena jitenga kore story getalia ase amwaka gete no mwana aye bana bae ayo tusamba babisa bachinsanago ni mepire umaite nabo nyumba ya yete sana ke gajinsana kagare nyumba yes oh I remember which camera yale kwa bana lene chumbi ba tete nabo cyare gwe kanyake ne lina ne narikorire lina somo eteke kusino ke maite bana somo igore ya monyo yitokore ayo na ye birobono mambia okay eke matayo isano ichakire 13 engane mwamundo chego tebanga amoro kerelyo kurwa somonyo na kurwa setaya yes enerengani mwamo ikomenesa tego tebanga inwe no monyo bwense kolendo monyo kora siri bwansu bwaye ninki orabekwe bwanse omonyo siri bwansu bwaye ninki orabekwe bwanse tugwenera tigento kende otatiga ogotugutwa isiko otiringwe n'abantu ikomenya batebanga inwe no mubaso bwense omochieto kobiseka kwagakire asege tunwa igoro nonya n'abantu tibago tongietaya nakoye mumeka negetonga kolende nigo bakoyebeka igora sekebekerero ebaye uburabu bonsi abali nyomba ime na omubaso barole emirimo yaino na na omubaso oino obale boigo asabanto oikabarole emirimo yaino emiya batogie iso ino ole igoro. Amen. Ainero bono ina yebiro ari tukore twa mwadi to nyanya soma kabisa omonyo ore testres nga yogoro igogutugutu isiko abantu bayotiringe banyotiringe yo bono nabo garore otari omonyo muya ni gogutugutu isiko otiringwe n'abantu bete igore useless you don't worth anything you are worthless you modara tugutwa ojisiko kabo monyo maintain your test naye etaye era maguta usutara mete bantonya ne tochi kutusumbwa abota tikonyeri praise ego bono rende utara yer praise rorango na kyo kunyebeka eta ya we okebuye no mochibata bire wagachira sege tuli kubiseka igonga naboko yoro gusene mirimo yawo gukora guse mugondo kwawo obose te bius megete chinyeni na line mete teko to kubiseka monta gwetoro ne meto begete buja
akorete cultivation yao proper wezi feature kazi nzuri in other words na kwende minute gonga omo Kristo miego komororera garia wetere bikoru bya yagokora omurimi umuyego komororera wetere nchira smegete cabbage ya in lines amakori mirimo umuyego komorora wetere ese mirimo yaye akorete mpaka watu wanakubali igonga etaya yao tokonye yaokia onye kunekenege tonga abantu bale nyomba na mai nande tuanje taya erimiwe na kore gukora makora tuanje taya erimiwe usikubali tuanje taya erimiwe osomonda usire sara yetaya yao mete we kama ni taya kero kwa bikirirwa nkororo mete danero dana bono nyichenji uja ermoleke kabisa ano bono nyichenji uja monta tena ya gwesunte kyabeira mete bantu mukora geregesunte toko pega moko bege mesa igo bono ni lina ki tigatope etaya yense no monyo bwense ori eriego some abadana kaberi ukorigia ligo someka litabwatia mariga ligo someka clear rubena na keruri geta very good handwriting that's true nigo gosoma buni bukwiri kiribyega twasomere byega lakini nyori bwato bukorikana no bututukana na bego kobere gasienko yes iyo nyora keruri ruberi gurena liguna dia sa dia madam mete goria jakira ali kabisa na libo jize bwana kero kwenda kwara soma kwanya soma kwaje tena unfortunately rende ukaro soma lirube tumaiti igo bono mwanchu moria asibi ayebiro na toro kwana na kiti gato bomonyo no muya obwate test na le tobe kebekero keriye tagi kobekeru asigete getari kolima amen eyo Matayo isano 13 uke 15 buya sana igo bono tokoba umonyo bwense andonse asobere mede mabya ndo kwenda bare kanisa teba buno kwenda kanisa etaya ukelimete nande tochi kwenda kanisa obegitango ozuye chingondi chinde chiali gocha kyagera kena kigera tanya sataracho koba ngondi nchire isana bya igo tigatobe kyorokerere tigatobe kebekeru tigatobe taya tigatobe umonyo asogo vuruta chinkoro chinyinge as possible egera twins tuchago umetomo gokoito nekere mambielia ngocha kurigereria nkonyore nga K no oraria kurigereria ndore Joshua K no araria kurigereria ndore Bikoro Evelyn no araria tokogenda togotera kwa Musa ni manwa ye ngondi tinkorro byanga nyore gukare kwenda ngao that's why tutetuguchamo all of us egere tonyoro gutulika lakini ne kerto endete igo sara sini kerto kuchikokora ne lina umuntu narutete kolimita yao nonya kore right kore yani ko bwat koro burabu umuntu narutete ko bolimia igo naye bamanyena umuntu atete kolimia burabu bwana inga kiate to naye bono manyana kerole taya kabe etaye ekene umanyena umuntu ataka kolimia taya mete kuna watu bado wanataka kusima baro abange abuna butubwate n'abantu nande baro baroche no monyo obere testres mete baro baroche na ya bono monyo obeiro mongo obere testres agi baro obere testres kwamba bana na monyo jo so obere testres bata tuko yotukuta nyumo tara tukutwa digatura rana ayo obere testres gichimbinu na bora nyoro ukayobegete ase usiria test bekirango somewhere metalingo ikabara bata na story na cool cool and dry wana na dry and korubale chidigiri getali wana kwa yobekirange no muriro usiria test you want to throw it away torari gichinjira ngatiganye change mbeke gusene ekabati gorali oyo store properly monyo to gutwara test yembe lakini abantu bono twanarire okona cheki na bwango nga I don't need this anymore utarara rigiriria nga eduka uchikwenda nkonyorore bono tuyo so tigatoteme as much as possible tuara akora pre tuara tema ugosinya kabisa ryo na bebuko yate banga na bogotugutu utachwe ono tindachwe n'abantu abantu bari banyoganyirije bagunyatinda na watu wanayongoja huko banyotinda je kabisa mbimono ayunga tena ayalinga yebiro asimambi yaboni ya muimuna atigatobe liukuri gosomeka liukuri gosomeka niligia sana liligire kabisa mbedena nekro kwa irukero kwa wemeremo liuruke ligosomeka buya ekero tiwe miremo liubuke ligosomi mete liukondelia mariga osino no roboti ndo konyarurira rwa mariga bamba kama tangu gotinya mariga montobora nekero monye na ndoro borabu buya na bokonyari mto byasukire gochigoso for the better
Iyo bono nainde mbaro bikire kobera boigo babeiro monyo tabwate test otugutirwe otindachirwe patrende tindigo china manyanga ekero nkike guchikia bero monyo ria Bona kero diringiru ngete go sirire. Osirire. Osirire. Nande bono mo to monyo to eru nembra. Odeta jiro to eru nembra ngete go. Yo no disolo viri. Oeriri. Mbesana. Yuna ye biro asemambi yabone ko manchumureria. Ekero to kwa ekero to ndo kwale na soime yo moroberio Ensakia bono mambi. Asante. Amashabiki yetu mogende tagolika yabo makindu getuma kura county ya Kisumu. Evalini bikoro baba kura Mountain View Nairobi ni manyete gante binga gakubeke esimi ange obugatagati bwa sitting room na jikoni turochi Nairobi rende tarato akona gorosi yali na babegete full screen yeti esimi aligirete Sara na Brighton nimete no mwanchogo Ronald Ngala amongi na Rusia nyansi aboka kwa South Mugranga nyora maiga abana Michelle bono bakinire kabisa Chantel na Gifton togende takona kubasabira ina mashabiki yetu korwa Nairobi Kristo yunge korwa Kitengela no muriyo ya Esther Ngwae na abanyere bono mambia na Kristo rina andonsia sare nere tiga maiga amange mashabiki yetu yabo Sophie Kemi korwa chinsemo Nyangongo karibu sana Krisa Rogo good morning brother bia mono botambe asako Sa Henry Anyora korochin semo chia Brighton University tokubeke asomorobele Dolphin Mora ishabikire tali komocha ebe na mangana maya ebe no morobele bumuganone ebe na yaiteire ebe no bulemi ebe ne chigosoli anaendelea kufuatilia kila lituko Thomas Michira asante sana mwalimu korwage komoni ntumetero ngende tokutubwati kiongozi Vanionseri korochin semo chia bonchariana aimbusurengia Kiriestel Maserina Vosiboli omugambi Dennis korochinse mocha bumwanda bonchali wakili George Mopole sana nokwigana waitonga nogendete kubwena Dr. Nyasimi koronyanchwa ayona mashabiki yetu yabo basi kabisa Thomas Saboke Dagoreti yes Simeon Atuti korochinse mocha Nyamasush korochinse mocha Nyamakoro tugalia tunashukuru sana mwalimu Charles Lwango gato tulikukweba ayona mashabiki ataliko mocha no nyangake asante sana mwensi pikoro wa diaspora au munyakero goita koro kwa Kennedy Mirieri Gisemba akerabwate abantu baye bonse yabo Cyprian Marubi yabo David Kimori yabo Caleb Mwetwi Honorable Frederick Mititi yabo David Chita oyo no mungwana nere koro diaspora ugotobwate kabisa tunashukuru sana tuna appreciate Dennis Marubin kuro chinsema cha New Zealand na era ntuliko muyeba kwa nyorabu ateti all the time asante ya baba Divina Mura nkuro wa South Mugranga Salome Mokeira Makori kuro chinsema cha Arizona omosubati kuro kwa Junitai Jackson anera nkuro wa Phoenix Mary Morara tunashukuru sana Labani Oname tunashukuru Judith Hill asante ayona mashabiki tukuro diaspora totally go take for granted yabo Cyprian Ruma White yes Lydia Mora tunashukuru sana mashabiki ya mange ntokuwa na tokole abandi bareso akinche mbarango na yabo Claudia Nyakezi na mama abo Beatrice tunashukuru sana tunashukuru na tunafurahia sana wakati tunatangamana na mashabiki yetu na ndigere bya kero gweta tauni ya kwanyora mashabiki yao ago kwanya ayatoba manyeti washa kutambua eko babia sana mbia man bateno ekiro mondo na ile taito tena ke ona yaiteire no muganono ningi lakini obe no mondo tamanyire bone gentonkere ke asigite galine gali maitengo ra gunde lifti karo kora gunde lifti manda mandena akamboli Brighton ke mbia manega sima kwa nengia sana mondana ndo gasini lakini bone gentongere kiabete tibigete yemo akanyoro monto okobabona emoroberigete ati komotena ke baba nanya ke umuswati orenga ndinga ine musaje buno yante gandena ke na tatan korre tibiga ke bona korre live omondo itata kama komotena incho kondrararia ndigane kabisa Bono yongo ande byarenge na bread dada na mukariga
ngamubona ngai akandiri na jantebi kama tina ya yo inene birenge ina mangana yabwa abwa lakini muntu ka kwa appreciate this guy na kesara akintonye korona naye akiorega mbuya sana akiokora mokora biega appreciate naye kwa sababu hatujuani sana na hawa mashabiki hatuwajui hatujuani sana lakini wao wanatutambua zaidi wanapokwenda seketeiga kwa bugangano utamanyi kwanyu ora no fans bao bali kero kende bakorangeria bona abandirinde bunojo akwirana muntu bobega go appreciate it, that's very wrong na abandi nkonyorore unajua sisi tunajulikana sana ando sinarora ete igonyorenga amashabiki yao narororo igo respect amaskani is paramount muntu ka ukwanirie ne batumu manyeti musikize musalimie rudisha salamu onye tabwate mangana ndi matambi yes because no bwata maingi yes antoka ndo dora karanse me aject kake this TV ne rebundi ya mandazi rona dinyaika na benino ye amona bana state kwamboka Steven Kemunto korwa chinsemo cha Nyandrama ngotebye chemzyombae enzuri ya maita mata karata benarinyika Tom Mbati choice onchwali Dennis Sweety baso ime yumorobeli oyo ne ebundi ya mandazi rona dinyaika kerwa kwa bana benina oye ni Cliff wa bodaboda kutoka Kisii Barajo kusho iko poa sana na godea shem kombo na my dad Cliff kutoka Barajo niweke sukari mapema mbuya sukali inzuju nara korokuna mbui supernet na my wife Bridget bitengo korwaliana tubaligereti buya kabisa mbiyamana one mbui supernet ngora mwibone nesabiki sugu nele sana mbui supernet kuna maruyo Bridget I think nyanchura bakoba lakini bono Diana na banyore bono Diana Olin Samuel na bitengo korwa Diana batu bwati buya kabisa mbiyamana Onongendreta kego sa Henry Nyora from Brighton University za asubuhi njema kwa Pastor Gripat Onyango Keresowa wa Nyamage Daniel Bosir Samuel Oyego William Mekenya John Obiri Mama Stengo Davini Wakioga na walimu wote wa Gireo pia na watu wa Bogita wote wapate wawe na siku njema Morning Brighton Zara Joshua na Brighton Morning Brighton Joshua na Sarah it's a wonderful day that God has allowed to us to see waiting ebwatu ke here to stress a wiki kidogo ama igasa masabiki on Sundays TV team following team abana kosa oyagona Kemi Sofi Motangi lovely weekend ahead abana abamindo miyamono Sofi na etwara weekend engia kabisa good morning Sarah Brighton and Joshua God is good all the time and all the time God is good and that is nature wow today gospel is from John 14 verse 1-8 yina bakwenda bwesomere oyagona arogo Chris kurwa bogusero raganga otane lyogichi bicha no burabu mboronge bole kabisa Brighton na Sarah na Joshua biyasana otana lende binde bisumaire kabisa biyamana Joshua kero na kwa bekire bintu byasumaire go jiska tunashukuru tunamuita super producer bona abangete binderi bwatoke koranda seseme yumutandao asante Simeon Atuti kora chinsemo cha Nyama shoes kariwata Ensakia free style koro nyamakoro to Nyama shoes mark me present yako bolenga wapie diva yeskimo Keri Style Kefasoni Bosire Kirandi Dennis Johnson Kinara Zakari Makoli Muginda Omonogeli Onyangoli Mother Bonareli Damaris Misiocha Susereruma White Embusurengia Salome Onyoni Linire Transformer Orengo Yonkoro Diaspora Engenangeni ya Grace Edwin Machabe Samuel Nyamari Omwana Satellite Isabella Kerubo Gideon Marube Jr Dominic Marube Isaac Abwosinde Amona Otuke ayona maiga kurwa Simeon Tuti kura chinsemo cha Nyama shoes Vikoro Evelyn Baba morning Sarah Brighton and Joshua morning to you too from Mountain View Nairobi niko ndani na onyankolera sokoro ya Neoge ndio nyancha na wapata vizuri loving your show a great day ahead asante sana pole sana take heart that's my sister all the way from Mountain View mbia mono sana na endeni ngwanchete sana baba Keystone Chari na eragote have a lovely weekend onerenelisha bikire ito tima pana kosa Adolphine Mora good morning Sarah Brighton and Joshua
May your day be blessed by beautiful moments. Have a grateful day and happy weekend ahead. Niko ndani nanyi hadi mwisho wa kipindi. Mbia mono Makindu getuma goteba bwakire Sara na Brighton and DJ Kisumu mbuya tubogete egento kere tumanyeti ekero monto agoteba kuna nuru gizani igona ki Brighton na Sara agoteba nga egento kere ngera tamanyeti ekero monta agoteba kuna nuru gizani igona ki Amineti Brighton. Yes, Makindu kuboliri boli. Grace Ongwenye agoteba kurwa kijauri Nyansiongo. I'm listening. Biamono sana. Elkana Osiemo, good morning everyone. Asante. Evans Mbaka agoteba mwanyagitinge bwakire buya timu Ensakia, watching you live from Doha, Qatar. Amagombo guchia salia Nyamondo Charles gechonge enkanda ase okumusiria omwana oye. Weekend hapa imeanza kama kawaida. Sipak Justin Kinara, good morning team Ensakia. I'm following the show live this morning from Kisii Kegochi with Dixon Omari, Kinara, Kiage, Bernard Kinara, Neria Omari na Alex Omari. Linet Ondieki, agote morning kuru Saudia na abokire biya ingotome ngora ya negochia igare umochonya rusa asumongina Elizabeth Mokeira akweni walitiko ya lero. Asante. Michelle Kerubo, good morning. Thomas Nyarondia agoteba kutoka Miruka, niko ndani ya show. Ruth Kwambi agoteba tabu niko ndani. Sarah na Brighton Gulf tuko ndani. Bitu Sosora asante. Na mama Purity gasichakia morning from Bugirange Kona. Omoga kama tembe cheke Sora Ben ebioski biabo songo locked in kama kawaida. Makindu getuma agoteba loving this. Jared mtoto wa jirani, good morning Ensakia family. Wish all happy Friday. Asante sana. Charles Luanga Ugato nere no alimi mbusurengia na Korol baba no mheshimiwa Doris Donya Totoa Bure ne kiongozi Safanaya Onserio. Thomas Aboke agoteba no alkoro Dagoret South well represented akwenyere familia ayekoro Sengeranya Isero sublocation Omachoge Chache. Happy Friday. Flash Thompson agoteba count me in. Ndochenga tigana rara tigirabo naenda kwa chingaki rara minyokia akore naroria Joseph Okongo agoteba I'm right there with you Mokogoti Joseph na Maria Mone tuko ndani omunyakero goitorende Kisemba nero tebirenga niko on point watching Bismarck Mokwa nero kurwa Kisii nubiage tembe nero na marode no murugyo Sharon no mwana Eugene. Obyo sana tutarenda sense medio motumoka tumojo kuchira nere kato na sanse me magaseti Makindu gituma Nairobi na Makindu getuma yes. Most of the time God used light difference from the dark because masunte mato masunte karokuri masunte okumachkorna no bwa significance gete yobobe gesundo meteno no monto mege sunte na bakwanga kwa no mwana kero boraboro nyasana tumegete gesunte yani kuoro ke gose gwasio rio montona there is light in the there is light at the end of the tunnel. O there to let's go to Psalms 27:1 and then remind us the road is my light and my salvation. Who shall I fear? Oh, and also in Psalms 119:130 we see the power of God is light to bring wisdom and understanding. In the topic here aventin sana nene karego amazunda kindendena oborabu mbora sigesunde nekere oborabu oboro kiri egesunda kere kegosira. Ose matobo oborabu ngwengera bode gesunde mono egesunde kero kina geje muna kira muno boroboro gekwengera borobo Nende na maene kabisa ndirimo borabura ingirwe no musunte whatsoever na inde Makindu nelinga lende kuna nuru gizani egentonkerekia asokoranga gentonkeyo kuna bahati mahali asokoranga igakene nkeyo hapo ndio kuna nyota hapo ndio kuna nuru hapo ndio kuna bahati yako igobona ekeruru chenga unkuru osomo tunaro sigete akuna value kwa kitu fulani abo no ebatire kyagera tokotabanga asebengera bya bigo ikero moelio ebya Nyasaye no bigo chakera so Nyasaye na bakorus from the grass all the way to grace igo ntora baisa go chaye binto koranga hapa kuna kitu hapa kuna kitu abo no ole kwenda kero ko yeligeria literally lakini ase onyeligeria biblically nelinga oborabo
nigo bukwingira umusunte kuna nuru gizani Biasa. bora bumbororo kabisa mwanchu mulire karotogenda tokonya Rusi Nyaboki Ariga nero tebire morning Sara na Brighton niko nanye na nimefurahia kwa fungu. Ukweli ni kwamba tuko chumvi tusije ukweli ni kwamba tuwe chumvi tusije tukatupwa nje. Mungu atubariki wote pamoja. Amen. Watching you from Sirari Border. Happy preparations day to you. Ende kuna nuru gizani murandi naro ya Pastor Pius Muiro naro jena soge tali akara kwa negoro ya Pastor Ezekiel nero mwete wokovu. Yeye ndiye alimuombea mpaka akamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Ama pastor leka kwa muigure unakumbuka kuna nuru gizani. Ken Lisemba no ali atubwatetia simambia boni wino myakiro witu kuru Ensakia diaspora atubwateti kabisa simambia boni richa makori kurukera bieji bama my debut makoli no bali no bekera bieji bama my debut makoli Samuel Onkeyo thanks abararia asenchiri abantu tiga babe omonyo owansa biemono watu wakae jumvi ambayo iko na radha tebe jumbieri etagete kutugutu siko kesona etachwe nabantu Sara inaro agenda kwenda zigete amaete sikuizi ndo ni kiremeti enjaje no mo batayo no metoboba akibogoro kwegeso Egesongo manye. Egeso yango egeso ndi yajire uyoga ya. Kwanya umete ngweta tore ntu mnando bekirubaria ogore gweta. Gwabo gweta ase. Lakini urumaega onyoroboba. Tato mondo ore ngebocio de ana ki. Asa naita. Kwanya ore done. Yeah, it happens. Rende ayudinde mete ojo kwara tangi. Bati mwenzio. Usiralie mrango wazi. Bakadirisha. Mwalimu Thomas Michire tutarakora na yero ulikirenga good morning kuroge komoni anaendelea kujitayarisha kwa kazi agotebanga lero ga kwenda Kibirigo High School asago facilitate a training ya junior secondary school abalimu abo bayigurendo bongaine mete junior mbwango yacha nebwate their challenges skills na bonongo chali go facilitate. Asante sana mwalimu ikabuya lakini kona adende tubwanira abalimu bono go ikali batebi ndi Steve Neroro Jumatatu tonyora na abalimu abo gwatu basobwa ambassador tonyora na barabato tena yaya keroto ajete na Thomas keroto masejeto bonero bateti Jumatatu tonyora message yabana yaya ento anyori ambassador meto we need ambassadors bago tebe mangana Ensakia edo tena mashabikita no semondo ndo abwate meroberio lakini me tungonyo tole lakini ndo adete meroberia mashabikito lakini ndende tuanyoro lakini ndende ndo bangete edo konyora na mashabikito Ensakia twara kwana berata to nini tonyoro munyakiro kuru mede ndorajora munyakiro Gusii but let us we are slow but sure so we are doing something we are san ndokara sasa meri mutumoko to kwirana Joshua koranere bana mai to kwirana magaseti rero to tena Friday ni por que to agote mangoro Jumatatu Jumanne Jumatana Alhamisi ni Juma na ndeka nyago to meri request ya ngo tera to bekerwe mapema mbia mapema is the best ekero to go ikasa Ensakia chosho tukirudi na tutaenda mambo mengine ya magaseti kidogo torore vinto vinde baadhi mapema ndio best na mraibu nsoko tumegelia mapema mbia mapema ndio best yes sana asante sana. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kitoko kero montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya koirena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito tena tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byonse biriyo kolere mirimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti chochonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukorrie guchia sabasubati barya bribu atranitie nigigo kumanya igoro yobukorrie obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire koigumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises na boigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire yengecho wansira muno ko tate sabari yo konyoro yo ko gori omwana kwenda nere sabari yo simbaka
unogo kinio mwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba batarirenga kikindi cyonsi imeyumu cyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi asenamba enoti 52 eyemo marakabire inyeyemo enoti 5 isate noti Oasis Health together for better ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiyekiya ky'okogosorerya CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye cyamambya boigo nkwena nabale endagera ya mubaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete ekero utagitutu arobore muno mumuso busubwa abantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokwingirwa chinchira chiya na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi bareri isankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bale imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye elio banyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Mimano mwanjo muri Ndizi TV katora sense meyende studio karo Joshua Kodeb na maide atuira sense moye madukani andipano tuira ndiga igento to korangira na binte biro bya minyokire tadojina tutugarjida ike komichoka toenda somoroberi ebwatoke bone gento ko rumanjo berelia gendra gutuma uchumbe yao na gusaba gotera enkero gose kuri gwende wanshuta geto chiesa rimambi yabone ko tujugotenna bon tokweni amagogi bono kanya gutuma uchumbe yao inyingi otena yaya injengoro ku Sabina Manyonjo kurwasigete ndagete mombe kero gotera wa sabusia usiwa kama mtu fulani asema usimdo bogima bwa kongire papa pipi mtu byabode pono tuma uchumbe yao kazo konya kochibe kamo producer gerelia ama uchikobe kama atiko kubekera gosuko gochesera ntu no gosaba igasi tuno kubekera buna wasaba that's right your request is our command ani ayogo tolikira ntuto yesome e producer ito super producer abange bintogale buna narusa bete suju ko sukare kwa ya suju na kuoka sofa tuasabirwe ayanda unless aliategete cheso last week lakini amugo to inyuri kiagera ejuma ya eta ora ne wiki enya yabo Samuel kora chisemo cha Westlands Keroka tomere ujumbe wono mambia gotera kulia otagete engere li otagete erege li otagete
ile bongo unahitaji bono request time gendera gutumachi ujumbe tia tuswa wikasa magazeti ili tukulia lero kolende Teresa Kemto asante agote basara Brighton Joshua mbia morabu studio account ne ya Muranga bana mintoni kona nyinyi hadi mwisho bia mono sana bia sana tuenda sensema ya magazeti anene karuto chikuria na nali airoborito ase elimambi yabona se ndino batamira ngo dware gazeti ya Testan na incheni kombate gazeti ya Daily Nation gazeti ya Testan page ntangani nige muregede na bono ni goburro bogochikogenda kobo ose more tax bane in budget plan ekerobone serikali ya Kenya Kwanza erobetuji wasiori na gosoke budget y'umwaka w'irubene 2023 umwaka w'irubene 2024 nigo bonerekana na bado aba Kenya nigo baraji gutwara bane gosoborro ase budget yo ego jigosokiwa umutinyo goja budget yo ya 2023-2024 eyere ya 3.6 trillion nigo erengete buna bono tax go ikechiko baigoro ebintu mbere serikali yarobereri na go ikechiko beka eri omo Kenya kuumia nande mono ende jibese kutoka ejira chikoenda kora ense ya Kenya yuna arondo jairo borito una mob tax bane in budget plan budget ingoso kero ngoso mwero mutinyo goja aliasa magajo yebunge ngona gotebunere ya 3.64 trillion Mada trillion ni jega do kwanda trillion tobwa trillion toaja di billionaire bana ekare trillionaire eka ji trillion karona jana nyoro monto agendo gena soma mambi kana liko cha egas ena rene tobwa de trillion to millionaire tugatwara goja bako monto bwa de nkirionaire monto bwa de nkiri bona ja konyora no monto insepi eregenta bwa ta te unanionea era wado unanionea kiri ndo tena unanionea na ni otro yori ora bate trillion millionaire era naro kwa kionea oyebwate ejiri burende ose chilagi ono inara nero karoteana unanionea nero inzebi ndawa again ayuna rarazi more tax bane in budget plan asika sedia the standard bongo oneka gaseti nemurege na bono pastor secure ni gabe the release dia buri tregoro ekaro ai do bail ya 1.5 million oyo pastor secure embattled bridge oyo abanya nyimba ba bwatite kubwate kanamna ni go ba muringeti na mangana shakahola masaka lakini ganyate gakoba agakubatu kabugo rekere magistrate ya administrative prosecution case kyokonye kegerete abwatire abo igo muri kwa seti na muri na was an attempt yani attempt nere yarengo asobogima bwa Putin Putin mete no murai bwense ya Russia abono bakari kubodende na ya yobogima bwa attempt yarengo osene yokumukora ase obogima bwa Putin abo igo muri kwa seti na muri na bono nigo ya sioriwe buna best yani chi provision chiri wakana buya sense ya Kenya nani chi wakana bobepi ase ense ya Kenya unigara base bechi ya kane gaseti ne ya The Standard nara yundo chinja iroborito ase tukurelera gaseti ya The Standard nande ko baichuma mangandari mange ostari ko bo mange mona sense ya magaseti bia mono sana na nchi tigana aligereria aliroborita gazeti ya Daily Nation mangana na ya taxation ose taxi na raire oboltonga salaried Kenyans to pay more taxes ase budget yo chikosomo mutinyogo cha ya 3.64 trillion 3.64 trillion ase government ya Kenya Kwanza ntoko bwate losers and winners tuchakire losers yo mito Brighton losers bali bagucha wakwa kabisa na mangana taxi na bakoli merimo bali babwato musahara ochakire shilingi chiri buchi 500,000 and above bano nibo bagucha korwe taxi ya 35% karonalo nja kwake sabu ya nagalia umuntu nigagucha korwe 176,000 and some pennies on top ige karoro jo as 500,000 yukuna chu 176,000 ejuniji basti nyingi sana tax kwenye igere 171,000 and some coins aso monto kolia 500,000 per month alafu pay as you earn nige gucha ko baigoro up to 30%
Salaried persons to pay 3% to housing fund. No to arore byombe binde mona bali mumba mochingane yiga yoko chokubika sumurubulyo o affordable housing fund. Bono bali to bakuli musahara kali mirimo ba serikali ngochi bali kuna cho 3%. Businesses to pay 3% turnover tax. Aboncherelia bali bwato boncherelia goikaba chikuru 3% turnover tax. Consumer of human hair, wigs, fake beards, eyebrows, eyelashes, etc. to be hit with 5% exercise duty. And tomorrow might wago wekera jinderu fake. Arafu basubati wigs, human hair chituke chitokubeka, eyebrows chitokugora, eyelashes ebyoge byo commenta. Ono yachire up to 5% exercise duty. Chinchara yes. Mangana ya mangana beauty. Yeah, mangana beauty. Yeah, mangana cosmetics. It is 5% exercise duty. Imported cement which cover 10%. That is 1.5 shillings per kg as a kilo. I imported fish 100,000 per annum. You know no roche. Imported cell phones 10% exercise duty. Abu losers as a budget which was some winners into what the businesses consumers annual inflation adjustment repealed. And ebintumbiro baru seli waroro startups baro balibagu chakabon employees offered company shares balibagu chake biashara bonchele bono iga bairu chi shares bale offered shares mbali which waka na tax immediately balimo chake biashara bono go chaka bwasara bwao a tax tulgunye chaka immediately kwa gule duration gete ora establish o manyago chaka waka na businesses 16% VAT exemption on exported services ntuarara VAT ine chande tabanto kolenda se baunchoria wale 16% VAT neru siriaroro households and farmers 16% VAT exception ntobati VAT na LPG and fertilizers mbali which kona chumono ose ko nintumono igobano roche losers and the winners orenganga yugo chigotoka basubati monomona asamangana human hair wigs fake beard eyebrows fake fingers gastora biroko se chinchara yeah chinchara nails yeah na bali babwato musara motingo mato musara yo no motingo yo 500,000 yuna arairo bolitoya nigago changa bakoli emeremo mono youths baliba bategemeta mangana digital content creators no bakonyorere ngere kurwa and the middle class kia tikati one we are going to get it rough aso wakana ibango ase serikali yayo musike Dr. William Ruto ochakiro mutinyo July kubwatikana na mangana ichi proposal chinyinge chipaisley vono nguchichire cover cut chakira bakoli mirimo be serikali egere kuimukerera uchumi yense ya Kenya mora iwense butamengo tebalenga ondeta yugo chikotorosele uchumi yense ya Kenya isipokuwa sisi wana Kenya through that tax wika ementwe ayuna rondo chairo bolito boigo Raila to Ruto I'm giving you a final chance to end row inyora maandamano na wene tokoroli tikuligoro kulinde kolengana ne deal babeka baka some of the demands bagateba Adan Canaan arusi waro cross nsemo ya Kenya kwanza mbaru setu waro Raila Odinga tebirenga onye nonye chingwane chichi uchukukwana onye matokeo mayata akabororo sisi tutarudi kwa barabara tuweze kuandamana ayonaro Nairobi lito ugwa kwa konene aso yokabero mo governor bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu maiga yekigambiro go freeze unexplained assets bachire batangire tabaisa konya abwate bingange 15 na bitatu amalimo 18 parcels of land bamotangire tabaisa konya na several vehicles abwate kiagerege what inaminika kwamba iganyorete enibeye asenchera yobokurumi ose corruption ayo naro Nairobi to gigabo boigo enganende Nairobi to nelinga cost of degree courses in new university funding plan ndoro chumora ibwense ame unveil enchera
chibesa chiko chikorwegwa ase university asubwango igantoro chi university chinyinge gwetira makabeso merobilio ne turbaniri yake university nchiri stable ntwaro chomwaziri wechisemi na igetebo syo committee ebunge yechisemi eliale kumune nkyanga na kiaro biritia samngana university aganchira nanga 16 billion debt negendete guchando bokoreri bwechi university ke masomo ayo ndochenga naro airoboli totali mangeri tukulia lero okobekale go sene Friday tali mange mono kulinde naro tali make mono na mangale kero gwesomera senchira yobikirano biyo sana majumuri okoranyore gaseti ya testano na bogo esomera ngakesekere nya digakwigorerwa abayigo government pathologist nagendete kokorera mebereri bolingori ekerori tukurigoro na bakorere to bolingori mebere meronke beri nainye meronke beri nainye 24 yes ase abandi barenga abana abandi barenga 21 na abandi barenga abana ngento kyane ngorro musubati yo mana to ekanete buna niga kwete kubatka nenchara egera konyora ibuiro mwana ewike yamo enjare kamwengeraga kwa pathologist ate na litarianga kona Johnson Odol ate na mwana ere mbara manyanga yale ikabonera kimba ndate kenya ku establish wewe seka siti ate standard konyorore buna ba MCA ni gobono bate bili executive ine serikali na goikeba mentere increment misara yabo goseba boycott ngumena bana ngitara 11 aria senseme ya naivasha goseba boycott omosankano ya ingati yali amange ikando jenseme ya South Sudan by wana nina na bala chukwana chinkwana elinde enseri tulise bya kabisa simioro moja sikazete standard nemurekerete buna bono ya ile serikali 30 days batware chinkwana chokobeka enseri ya Kenya buya ande ba demand na basaya bali babwatwa chinga chokobeka nitukuria chumaine babwatoku ani conditional aibono no mogoli bwa simio ura moja na aragendrete Sabina ni gobono awineti house leadership shop as kioni akarende umete gwetangura na rude dirende karoyo ndata kire korusi wali minority leader Sabina Chege agatena yaya genda ngomule banga na lema otoretera mangana ayungati yali ara mange asika seti ya standard mange lakini rende na alia okwenyorera bwesomere asobugale litukolero nandabu nongukura kurwasika seti ya standard na incho mancho muligende tiankulira bwe kitora kumanye osetoko semenyorera gazeti elibwanje tebotambegere bwesomera senchira yoboime ikiagera na amange amaya igobano tobese gutigo mage kiagera ndochenga tigana aratigira gwaseria lero biyo sana bone tokwenda sense meri ye bwatoke ni Devi kutoka Masimba na request ngoma ya Lavina Mwamba Lavina Mamba no maite hiyo oyingo sabale Herondis TV na Dennis yobale korwa lia Kirongo igale tobabwate buya na Bible bane Douglas Monda na Josephine Nyang'au mbekera gotera kwa Mansango oko asokia bwanko iga Mansango na asoki bwanko iga oko ngibal koroboze Mansango asoki bwanko iga mbali bana bajakiru to maji SMS cyabo to baisa koba ogochaka to baisa wancha koba obwoyo times 2 onchakere ebwatoke esani eyo Joshua wete na baada na tujagire na ndiwanja koboyo oyo ndo bugeti babuji mu science na roboti hotel kumya mono asa ena bana gutuma SMS jino ekarato kwenda sensema yebwatoke doko rudi zaza ebwatokire kabisa Thomas wanja koboyo kabisa onya kubekira abande bana gukina by the way that's a very powerful message ayo banga nayo kono gutumeka so that iko na message strong nonya to tera literally ngato besa wanja kaboyo yani ayota gete sikiza hiyo vitu naende by the way to besa kwa jo tero kumine dina Thomas koboyo na babuji ya Edwin Omwenga koro Kajiado agoteba bana ba bintu niko na nyenye Angel Roisa nera goteba good morning no arimi asi umurobeli bisa producer na kwana ngende tingwe kya kwana twataka tusubanje koboyo teba ngaya tiganto baboyo ya mete boyo mboli kogeswa bobutumeka na ndo beko boyo mbreire igokwa igobwendo biko mwede parwe botigaranzali bana jaba chia kuna watu wengine wanatumia watu wengine vibaya sana. Joshua hiyo ndio tutaanzia vibaya sana.
Unajua korobuyo. Mtao korobuyo era a benefit. That's very wrong, and that's the sadness, the saddest true thing. Watu wanatumia watu wengine kune stepping stone kwenyorera maya, which is not all right. Iko bono babuche karate rato watero ko sio bure hivyo. Anya koro rojo producer tio tuko chakire be. Sala tuko chakire. Toko tengara ni biro ko zito suki. Ya tusuki. Sa jo sto tura suki ne tora enia magogi karo Joshua aga. Tonyara rakiri. Toko nyara sa Joshua. Ni bakane dia. All right, thank you. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta Ensakia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo morobelio obwansu bwe Sabbath no morobelio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo morobelio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera